Bhei bondhu lok, jara jarar high pressure age, ei ye erebek phul lo gajor bagol ebong olode ei erebek phulo gulogun ekka so. Ei manuccho olode te olode erebek phulo gajo suk pai olode te olode mui tare ana bajei dong. Mo Soitali mabo olode dirgo bojor jabot olode te hi hom, uccho rokto chap, high pressure. Ei bagolani, ei bagolani, ei bosta thiye bagolani diye tumi mone hole so. Sini olode prathomik bhabe tomare degei dongotte. Ei bagolani sugei sagai olode ujinei olode sa sannye guri benne dibucche belle tinbar judi hele uccho rokto chap komi jebo. Tumi bottoman olode no hade olode eni porikke guri seba ebong hei ai olode porikke guri seba. Ei senotte olode ei bagolani olode ui suguri sannye guri yo hei pare, sugei sagai ba iye guri garai. Senotte olode mui ta mobile number bo hoi dongor, jara jara dorkar lage, uccho rokto chapotte hub jur, dorkari ekkan jinis. Ei je erebek phul, oi Saga Biharot dekkongoi ikko gaj, kintu phul no degong. Ei je ar erebek phulo gulogun ekka guri hudu so tumi. Ei je ibe olode erebek phulo gulo. Senotte olode tumi jara jara sino, tumiyo hobor po. Senotte muiyo iyo erebek phul nange sunnonge, hintu no degong, ecche te phuluno delungi. Senotte olode tomattore iyo olode iyen janoni dongor, judi iyen hintu uccho rokto chapotte hub upokari jinis. Ta mobile number bo hoi dongor, dorkar lagile tumi olode tattun peba, te songroho guri di pare, indi hono obab nei se dhoronor. Oi ne noi hi? Age do, dhonnobad bekkunore. Oi.